Puede pasar ese monstruo que yo nunca me pudo pasar. Ay, pero ¿por qué no lo grabé? ¿No estás grabando? En internet existe una teoría que dice que Junior no entró a la familia Peluche por Qué casualidad y bueno. en realidad estaba cerca de la familia Peluche porque el comandante Alighieri, identidad original de Junior, estaba investigando el Supongo que esto secuestro del tutorial señorito lo Ricón, que si no, recordamos, Ludoviquito lo tengo que cambió de ver. lugar con él en un Va a aparecer. campamento. En la familia Va a aparecer Peluche el del capítulo, chillidos. los niños de El oro gemidos revelan que chill. Junior ¡Ey, posee ey, tres ey! pezones. ¡Va En a la vida aparecer! real, a esto se le conoce Ah, no, como apareció. politelia ¡Ey, o ey, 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 ey! que son una anomalía genética benigna, pero en raras Ya déjame ocasiones en podría causar paz. cualquier enfermedad mamaria, Pipí, pipí. incluido el cáncer. Ay, En el capítulo Dios. 32 de la primera temporada, donde Ludovico Ay, bueno. intenta dormir y queda atrapado en la Ay, azotea, Dios. llaman a la policía creyendo No. que intentaba saltar del Ah, me edificio. asustó. Al llegar, Junior habla con los Me policías asustó. en clave. Estos No. preguntan cómo sabe sus números, por lo que Me asustó. probablemente Junior Bueno, así es como se explica evita el chillidos. que es policía y hay gente que afirma que la razón Es para fácil de mentir evitar, es solo para tienes que verlo después cuando te haga arrestar a Ludovico algo así. y Federica. Ludovico Aunque Peluche es tuvo Scratch, varias pero yo le digo oportunidades chillido. como Esa es su secundario traducción. en la serie. Una ocasión fue por el tío Severino, que solo dejó como A última ver. voluntad que cuidara de sus cenizas por 2 días y sería el heredero de su fortuna. Cuando don Mateo, el supuesto verdadero padre de Junior, le dio un cheque como agradecimiento por entregarle a Junior. Cuando entregó al novio de Excelsa, pero terminan dando la recompensa a Lucrecia. Cuando llevó a Junior a un concurso para ganar 50 millones de pelucholares, cuando ganó en Big Peluche pero dobló el cheque, cuando don Teodoro, un hombre rico y considerado por la familia de los peluches, les iba a dejar una Es fácil de evitar, solo fortuna, te pero tienes que terminan con una orden de meter allá con ejecución el y cajón cuando con le dan la este mínima botoncito de recompensa acá, por tapar que es a una dos del que, circo bueno, que aparece Superfred, también por por lo acá. que como puedes ver, Ludovico tuvo muchas ocasiones para poder ser millonario. Bueno, Existen varias teorías del por qué Vivi no ok. viste de peluche. Una Ahí dice que es está. porque ella en realidad falleció. Otra teoría dice que se encuentra en coma y por eso imagina una realidad extravagante y colorida. Y algunos fans mencionan que probablemente Vivi nunca salió del hospital psiquiátrico en donde fue llevada por sus padres a la semana de haber nacido, y toda la serie sería una supuesta ilusión de ella y por eso es la única que es entre comillas normal y los demás la ven como una niña rara, pues realmente quien es la entre comillas rara es ella. Esta teoría dice que el primer capítulo de la familia Peluche es el final de la serie, ya que si recordamos, Ludovico dice que Estoy el que están viendo ese reconcentrado, video es men. porque ha muerto o porque su esposa encontró la cinta Lo más probable es escuchando que entre aparezca sus más. ¿Será que cajones, me lo parezca que el ese puede güey? significar que ¿Será? todo lo que hemos No, esto no visto se en puede picar realidad desde se acá. trata de Se tiene que memorias picar desde donde este botón. Ludovico recordaba su vida, pues el primer No se le tiene capítulo que es picar el el único Mario. donde Ludovico se Aprendiendo dirige al cosas con espectador. Su Manuelito. muerte podría Y apareció. confirmarse en el capítulo La Navidad Perfecta, donde sufre un infarto y muere con un volado Y ahí que sí me puede apareció eliminar el o de la matar. sombra. Creo que me Finalmente se pondré dice que feliz. Eugenio Derbez desmiente la teoría de que Ludovico Peluche esté muerto durante la serie, sin aclarar el final de la tercera temporada, por lo que la muerte en la tercera temporada de Ludovico Peluche sigue siendo un enigma. Según algunos 1, usuarios de internet, en el 2, capítulo Quinceañera 3, de la familia 4, Peluche aparece un 5, fantasma 6. en la cocina cuando Vivi Nada. está hablando con Federica, pero más que fantasmas en realidad se ven sombras que bien podrían ser de los mismos personajes de la serie que salieron sin querer por la iluminación o alguien del staff. Nada. En el año 2017, varios medios publicaron que se ¿Otra había vez? filtrado un video en donde se veía a Regina Blandón, conocida en la familia Peluche como Ya Vivi, están empezando haciendo a aparecer los actos para ojitos. adultos, lo que provocó que la actriz recibiera mensajes sexistas y machistas en sus redes sociales.
Ahora sí, ahora. publicó un video y aclaró que Ay, no me era asusté ella porque la no me dejaba protagonista, pasar la sino que era cosa. una actriz de videos para adultos llamada Nikki Nunca Skyler. aparece. Se dice que el abuelo Lauro, padre de Federica Dávalos de Peluche, tiene una Muy maldición, bien, llegamos ya al que los primer dos jefe actores que final. interpretaron el papel del padre de Esta no Federica, es la primera los vez que cuales te lo fueron encuentras. Sergio Ramos, Créame. conocido como el Comanche, y Carlos Cobos, ambos fallecieron después de haber interpretado a los personajes. En un sketch llamado La Niñera, estaban Federica y Ludovico esperando a una niñera que cuidaría de Ujú. chiquito y empiezan a imaginar cada uno cómo sería, qué pasaría cuando llegara Ludovico. Imagina que la niñera es joven, guapa y no hay interés por él, a lo que sobre él, y decirle que sería una noche romántica. Existe un capítulo Jaja, no en el vas a que poder Ludovico pasar negro. intenta Digo, perdón, reanimar su oscuro. relación y Es que, Federica termina ¿cómo lo haciendo podríamos cosas decir? Más a no negra. tan Así está legales mejor. en sus países con Cachito, el hurón, Es que eso el sonó muy cual su padre se los racista. había dado a los niños cuando se enteran de la Bueno, eso es existencia todo de por el video de Cachito. hoy. Ambos van a Espero la que les tienda haya de mascotas gustado. por otro hurón, Este es donde el vive tutorial vistiendo un del mapache principiante. con la intención de Próximamente, cometer en el futuro, haremos zoofilia. otro tutorial. Y vamos a En hacer octubre del una manera de 2015 obtener un se logro que comenzó a creo que yo no circular tengo. una Tienes que noticia entrar que a un afirmaba armario. que Eugenio Derbez había fallecido. Ahora Esta esperas. noticia falsa decía que había muerto un miércoles. Don Camerino, dueño de Media Ciudad Peluche, A mí es no me dio padre de logro como yo ya Luquesa, lo tengo. la hermana de Federica, pero Y este pues quería ser ese realmente logro homosexual en secreto, ya obviamente que en no el te mata como a capítulo mí porque yo donde tenía estaban poca vida. buscando al padre del hijo Tampoco de baja tanta Celsa, vida, que al digamos casi la preguntarle a mitad. Don Camerino si él Les era el recomiendo padre, que lo se vio hagan forzado a si ya llevan contestar mucho tiempo que en el fue un juego. bar gay, Bueno, si tienen mucha supuestamente vida, pastillas o algo acompañando al así. primo de un Bueno, amigo, eso es todo. e inventa que tuvo que ir Hasta luego porque y había hasta el invertido próximo tutorial dinero también. en ese bar.